Jiez gorn naaiv yie mbuo ziux deix jiex hnyangx sipv ong-taaix ninh mbuo maaih ngaamc nyei mienh ndau wuov, aav dangh ndau wuov, mangc gaax ndau lomh nzoih siou jienv daaih liouh zuotc liouh hoqc. Deix yaauc jiex deix. Naaiv ih hnoi mbuo mienh nyei nyiemc mienh hnyangx, 12 hlaax 30 hnoi, domh hnyangx hnoi, domh hnyangx muonz. Nzengc zengx yiem daav weic naaiv nzuonx daaih ziaux sic faaux sengx ninh naaiv nzuonx daaih dorn-diex ninh naaiv nzuonx daaih ziex mienh ninh naaiv nzuonx daaih yiem yiem daaih gong siouv zic yiem yiem horh i gong nzengc zengx yiem daav weic yiem zoi ninh naaiv nzuonx daaih siou hung naamh nyouz ninh naaiv nzuonx daaih haac guix zih hnoi ninh naaiv nzuonx daaih koi ninh koi fuix ninh naaiv sueih mbuox ong-taaix gaav sienv ninh naaiv nzuonx daaih ndaam zengx nyienh dengh ndaam zengx nyienh haux ninh naaiv nzuonx daaih taux liuz ninh naaiv ninh juangc fuix zienx ninh naaiv nzuonx daaih yietc gueix zongc maaih buo dorngh lorngh lienh nzoih maaz ninh naaiv sueih mbuox zuqc zongh hnyangx huox ninh naaiv nzuonx daaih zoux weic taaih zux gaav sienv ninh naaiv domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih ngaengc ndaang ngaengc goux ngaengc buv ninh naaiv nzuonx daaih goux taux nyienh ding dunh yunh nyienh kuv nzoih zunh ninh naaiv nzuonx daaih taux liuz dongh gueix zih hnoi ziouc maaih ninh naaiv feix juoqv saeng-daauh kuanh loqc laih ziec yiem gen ninh naaiv nzuonx daaih ih hnoi yiem gen ninh naaiv nzuonx daaih zuqc zong hiaangx wuov zaangc daanh baeng maaz haac daanh baeng zungx dorngh daanh buoqc gorngv mbuonx wangc sengv daix mbuonx gux se lienh ceng tien baav mienz nzou wangc fuqv muz ninh naaiv nzuonx daaih loz weic taaih zux gaav sien domh nzoih ninh yienh weih luangh zorx zic weih zic zorx linc ninh naaiv nzuonx daaih gau yic jiem lienh buonv seix ninh naaiv nzuonx daaih 12 nyutc ninh naaiv nzuonx daaih mbuoqc zunh ninh naaiv nzuonx daaih 30 jaax zong hiaangx hnoi ninh naaiv nzuonx daaih mingh taux ninh naaiv singx zorngc nzih nyienh ninh naaiv nzuonx daaih maaiz duqv yungh zong feix juoqv ninh naaiv nzuonx daaih jiex do setv feiv ninh naaiv nzuonx daaih se pong paaix hliangv dorh cuotv ninh naaiv nzuonx daaih dongh ting daauh zaangc ninh naaiv nzuonx daaih mbaih zoi ninh naaiv nzuonx daaih dunh yuonc nzoih zengx dunh zengx nzoih yienh ninh naaiv nzuonx daaih zinh ganh ninh naaiv nzuonx daaih siau hiaangv nanv liz ninh naaiv nzuonx daaih faaux sengx douc zinh zih nyienh ninh naaiv nzuonx daaih oix daaih ninh naaiv nzuonx daaih jouh hienx ninh naaiv nzuonx daaih zuqc zongh hiaangv huox ninh naaiv nzuonx daaih ziangx ndaanh beng maaz hlaax ndaanh beng ziangx dorngh ndaanh buoqc gorngv mbuonx wangc sengv daix mbuonx gux se lienh ninh naaiv nzuonx ziqc zaax longh saan ninh naaiv nzuonx daaih zaqc gingv zaqc haux zaqc ndienx ziqc zong ninh naaiv loz weic taaih zux gaav sien ninh naaiv nzuonx daaih jouh kuenx ninh naaiv nzuonx daaih ziec ninh ziec fuix ziec jitv ziec leic ninh naaiv nzuonx daaih jiem mienh buonv fuix ih daaih ninh naaiv nzuonx daaih yiem gen ninh naaiv duqv saav yiem gen zih qaqv ninh naaiv domh nzoih ninh naaiv ih hnoi jouh kuinx nzuonx daaih ziec loc yiem gen ninh naaiv nzuonx daaih hoz hnoi ninh naaiv ndapv bieqc sien ninh sien fuix nyienh ding hengh wangc nyienh kuv feix gueix baengh orn ninh naaiv nzuonx daaih ih hnoi ninh naaiv nzuonx daaih ninh naaiv nzuonx daaih jouh kuinx ninh naaiv nzuonx daaih zuqc zong hiaangx huov domh nzoih wuic dauh nzuonx minc yietc ziev ih daaih youc nziex ninh naaiv nzuonx daaih yietc ninh biei gueix ninh naaiv nzuonx daaih haeng mingh hmz bung luoqc louc ninh naaiv nzuonx daaih daaix maaih qauv ei qauv buoqc ninh naaiv nzuonx daaih yietc zei yietc zanc ninh naaiv nzuonx daaih ceng nzoih faaux sengx ninh naaiv nzuonx daaih domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih guaax dang sai yie faatv sai diex domh nzoih ninh naaiv zunh baengc sai yie naaiv domh nzoih wuic dauh nzuonx minc ninh naaiv nzuonx daaih cingv zienh yietc binc cingv zienh i binc cingv zienh buo binc yiem gen zongx singx ninh naaiv nzuonx daaih nzeix taux ninh naaiv nzuonx daaih mbaih zienh zoix lorngh gi weic ninh naaiv nzuonx daaih yiem yangh sai diex domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih da'yietv da'nyeic da'faam zih binc ninh naaiv nzuonx daaih mbaih zoih dunh yuonc nzoih zengx dunh zengx nzoih yuonc ninh naaiv nzuonx daaih domh nzoih gau norqc ninh naaiv nzuonx daaih njiec cie yiec maa nyienh zinh ih ziev jiex juang cau maaih ninh naaiv baeqc zeiv nyienh zinh geu norqc yiem gen ninh naaiv nzuonx daaih dorngh hlouv nyienh zinh ninh naaiv daaih deix geu norqc win en daaih deix nyienh zinh daaih deix geu norqc yiem gen ninh naaiv nzuonx daaih yiem yangh sai diex ninh naaiv nzuonx daaih siou nqaeqv jaax juh mietc nqaeqv coux lux siangx sic baac tong horc saan hlaax sic baac tong horc sengx mengh mengh dinv dengx ninh naaiv nzuonx daaih yietc ndongc gaav sic ninh naaiv nzuonx daaih siau hiaang nanv liz ninh naaiv nzuonx daaih naamh kuaa hingh nqaai hnyouv kuaa ninh naaiv nzuonx daaih ei laangh buoqc dunc ninh naaiv baac gamv ngoiv ndongx baac gamv jienv catv mengh mengh deix deqv mengh mengh benx baac jienv cuotv ninh naaiv nzuonx daaih Nyienh zong nyienh zong ninh naaiv sic zong youc nziex ninh naaiv nzuonx daaih bieqc ziou cekv mbinc dorh maaih ninh naaiv nzuonx daaih qauh eix qauh buoqc ninh naaiv nzuonx daaih gong-tongv mengh ongx mengh nguaih zoi ndiev baac gaamv ndongx zorc baac gaamv dien catv mengh mingh deix deqv mengh mingh baac baac dien cuotv ninh naaiv nzuonx daaih. Buang muonh laaih louc qauh eix qauh buoqc jiem torngx faix tin muonh nyieqc ninh naaiv nzuonx daaih jitv cing ninh naaiv nzuonx daaih gaa muonc daaih siangx ninh naaiv nzuonx daaih siou nqaeqv gaaix zengx lienh pien njoux ndaauv norm dorngx njoux liz ninh naaiv yuonx songx tanh zaah taam lorngh zaang ngorc baac huonx baac hiuv weih ndaauh nzuonx mienz ninh naaiv nzuonx daaih. Yiem mienh i liuz sic muc gong cing wuic baeng wuic zungx wuic maaz wuic orn domh nzoih ziec loc yiem gen yiem yangh sai-diex ninh naaiv nzuonx daaih domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih. Geh norpc ninh naaiv nzuonx daaih dorngh houv nyienh zinh winh ei nyienh zinh daaih deix ninh naaiv nziec liuz ninh naaiv yiem louc cing gitv yangh louc baengh orn nyienh zinh daaih deix ninh naaiv nzuonx daaih dorh cuotv faanh ziu mueiz nyieqc baav kiev doqc haaix ngaanc nzienc ninh naaiv nzuonx daaih. Yiem gen ninh naaiv siou nzoih zorng nzoih ninh naaiv nzuonx daaih daaih yaac ninh naaiv yiem yangh sai-diex ninh naaiv nzuonx daaih daaih yaac maaih cingv joux yaac maaih fuoqv zuqc zong yangh huov ninh naaiv nzuonx daaih zaangc daanh baengh maa haac daanh baengh zungv dorngh daanh buoqc gorngv nzung hungh buoqc mouh ninh naaiv nzuonx daaih. Domh nzoih loz weic taaih zouv jaa-fin yietv fuoqv nyic zepv ninh naaiv nzuonx daaih jiem ngaah weic siangx ninh naaiv nzuonx daaih taux ndin ninh naaiv saangh faam jaa zong hnyangx hnoi maanc daaih ninh naaiv tuix njiec ninh naaiv nzuonx daaih koi ninh guaiv fuix. Mbuo tongx yiem gen ninh naaiv nzuonx daaih fin daaih sorc buv nyienh dengh hoz daaih sorc buv nyienh haux sorc buv nyienh gaa nzoih jai nzoih cing-sen hmz luc jou nzoih gaa li guanh mbuoqc torng nzaan nguaix li baeqc buv hungh mbuoqc torng nqoi siou jiem muonc zienc buv zoi ceng zeng haa maa dangh lamc mbeix zien zoix lorngh ki weic zuqc ceng ziangx ndaix nziez yiem yangh siv buv. Yienh zeiz gong nzoh, yienh zeiz gong nzoh, siv zeiz gong oc. Yiem yangh sai-diex ninh naaiv nzuonx daaih gong nzoh zaux taux gong nzoh ndienv ziangx haac daanh zaux taux meih yienc ndienv ziangx ninh naaiv nzuonx daaih si mbuv zaux si nauc zongc zor bietv faatv mbuo guon zunc faatv yangh orn deic ndienh. Maaih sen si yie daaih sen si mbuv zaux ndoh tien si jong ngorc meih huonx meih san hiepv zuiv jaux lorngh muonh hlaax dongh lueic bengh dauh tieqc lueic bengh ziangx. Zaux loz dongh gaa hitv horngc hitv ciangv hitv hnyouv leih ndaauh ninh naaiv nzuonx daaih zuqc zong yangh wuov zaangc daanh zaux daaih lorh dinc zaangc haac daanh zaux meih yinh dinc zaangc. Dorng daanh ninh naaiv nzuonx daaih buoqc gorngv zaux buoqc gorngv daic miuc cing-tinv baeqc minc nzoh hungh buoqc mouh zaux 35 tinv nyutc daaix orn ndoih jueiv ndiev zih zaax longh saanv zaux ndoh zaqc gingv zaqc haux zaqc ndienx zih zong zuangx dorng taaih zux gaax sien naamh houc longx weic weic buonv zouv nguaih zouv jaa-fin. Yietc juangc zaux yangh ziou daaix ndienx zungv hungx lic ndaangc nyei wuonc zaux naamh fun hnyangx longc jueiv ndiev hnyangx orn zong zouv bing fongc gorngv daanh dinc zaangc faam wuonh zaux taux gan kang liemh leiz bengh muoc daaih laic orn zaanv deix daaih naamh horngc seng mingc jaa zeiv zaux lungh guon juov lorngh muonh nyeic youz horngc seng mingc jaa zeiv zaux naamh baqv nyeic jing hungh mouz gong daav dinc zinh. Zuangx hungh zaux zungx zaux jiem do li nueic jiem ei zeiv fangx jiem fangx leiz dauh zuangx fin zeiv muic zaux jangx dong do luangh jiu daic miuc caux zengv yiemv diuv guv laauh dinc zaangc zaux ndo gorqv nyienh caaiv saaix miuc jong zaux ndo gorqv nyienh caaiv saaix miuc haux ninh naaiv nzuonx daaih. Hangh si guan ziangx hangh yungz nyei bengh ninh naaiv nzuonx daaih zaux ndo ninh naaiv nzuonx daaih. Hangh si guan ziangx ninh naaiv nzuonx daaih hangh yungz nyei bengh ninh naaiv nzuonx daaih zaux ndo ninh naaiv sioux weic ninh naaiv daaih lorqc ndiev ziangx ninh naaiv hangh si guan hangh si ninh naaiv nzuonx daaih haaix ndanc ninh naaiv nzuonx daaih zaux ndo meih yienc ndiev ziangx ninh naaiv nzuonx daaih. Zaux ndo gorqv nyienh caaiv saaix miuc jong ninh naaiv nzuonx daaih zaangv nyienh caaiv saaix miuc haux ninh naaiv nzuonx daaih daaih hietv hnyangx yienh zaux saanv baac doz zaux sengx baac nzoih linc linc ziouc mbei ziepv lengx daaih yietv hnyangx yienh ziouc nzoih zorng hungh baac cunv sux. Ziangx sic baac ceng horc saang hnaaux sic baac ceng horc sengx mingh mingh deix deix mingh mingh baac baac ceng ziangx ninh naaiv nzuonx daaih. Laengz nziez yiem yangh sic mbuo ninh dongh camv muonc dorh daaix ninh naaiv nyienh zeiz gong nzoh, nyienh zeiz gong nzoh, sic zeiz gong nzoh, orng hiaang zaux nziez gong nzoh, jiepv joux jiepv weiv gong nzoh. Zaeng zunh guoqv hnoi daav maaz guoqv guai gong nzoh, gong nzoh ceng ziangx ninh naaiv nzuonx daaih. Haaix ndanc zong beng, haaix ndanc zong ziangx, haaix ndanc tien muonc baac hungh li zaamc mv guon nyangh saan faatv nziez jaux lorngh, meih saan faatv nziez jaux lorngh, cuon jiex cuon beng, haac jiex haac beng, ciou jiex ciou beng, dongh jiex dongh beng, yietc nyienh sic jiex hmz baeqv maanc lueic jongh beng orv ziangx ceng ziangx sien mbuo zorc ndanc hlo mbuo zorc guon ceng ziangx ong mbuo ziaux sic faatv daanh nyei mbuo ziaux sic faatv. Yie mbuo ziaux sic ninh naaiv nzuonx daaih faatv daanh, ninh naaiv nzuonx daaih kuaaiv jaux ziaux sic faatv zouv mbong zongc nitv sic faatv wenc, ninh naaiv zengx mingh lorh faatv zong, ninh naaiv njiec yiemc dorn daaih bietv faatv zunh sai, ninh naaiv nzuonx daaih faatv daanh loz sai, ninh naaiv faatv ningv. Zengx mengh zengx si camv ceng camv buv doh daav tien zuenx ninh naaiv nyei yiemc ninh naaiv zunh sai ninh naaiv nzuonx daaih faaux orn lo sai faaux engx ninh naaiv zengx mengh zengx si camv ceng camv buv doh daav tien zuenx ninh naaiv camv yiemc dorngx daaih bietv fatv. Zunh sai faaux nquinc lo sai faaux cong ninh naaiv nzuonx daaih si yiemc ninh naaiv nzuonx daaih zunh sai faaux nquinc lo sai faaux jiem ziqc juangc zengx mengh zengx si camv ceng camv buv doh daav tien zuenx hmz yiemc ninh naaiv dorngx daaih bietv fatv. Zunh sai ninh naaiv nzuonx daaih faaux sengx lo sai cuotv se faaux zoih ninh naaiv nzuonx daaih zengx mengh ninh naaiv nzuonx daaih dangx se ninh naaiv nzuonx daaih faaux daanh ninh naaiv nzuonx daaih nduoc yiemc ninh naaiv nzuonx daaih dorngx daaih bietv fatv ninh naaiv nzuonx daaih zunh sai ninh naaiv nzuonx daaih faaux hinv lo sai ninh naaiv nzuonx daaih dangx faaux dorngh ninh naaiv nzuonx daaih zengx mengh zengx si yiem tin yiem lorqc daic hungh ninh naaiv nzuonx daaih cietv yiemc ninh naaiv nzuonx daaih dorngx daaih bietv fatv zunh sai faaux hinv lo sai dangh jien yietv lorngh ninh naaiv nzuonx daaih zengx mengh ninh naaiv nzuonx daaih camv ceng camv buv doh daav tien zuenx ninh naaiv nzuonx daaih betv yiemc ninh naaiv nzuonx daaih zunh sai ninh naaiv nzuonx daaih faaux hinv lo sai ninh naaiv nzuonx daaih dangh jien yietv lorngh ninh naaiv nzuonx daaih domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih cien cien sai yie ninh naaiv maanc maanc sai diex domh nzoih win daauh nzuonx minc ninh naaiv nzuonx daaih meih cingx cingv naaiv liuz cingv meih cingx naaiv Yie cingv taaih zouv, cingv naaiv liuz, meih cingx cingv taaih zouv. Meih cingx cingv, Meih cingx daaih nyienh zeiz gong nzoh, nyienh zeiz gong nzoh, sic zeiz gong nzoh, orn hnyangx zaaux sic gong nzoh. Saeng-yietv 15 tim hiaang wuonc suiv gong nzoh, naaiv baav zienh cingv sengx, naaiv nzuonx daaih gong nzoh, mbaih zienh ziepv haqv gong nzoh, naaiv nzuonx daaih ziaux heng ziaux wangc ziaux jiem ziaux nyaanh ziaux fuqv ziaux hoc gong nzoh, gong nzoh cingv siangx. Ga'zinx naaiv nzuonx daaih siau hiaangv gengx fongc zuqc zongh hiaangv huonx, naaiv nzuonx daaih siang-cengv zengv gengx, naaiv nzuonx daaih siang-cengv naaiv bengv maaz haah ndaanh bengv ziangx siang-cengv zengv gengx daaix lorz yuonh sic tien zuonv fongc cengv zengv gengx lingh bux tien zuonv caic zengv zengv gengx, naaiv nzuonx daaih doqc daav tien zuonv. Hoix tien jiem hiuv nyutc wangh, naaiv nzuonx daaih daav daaix zong tien, naaiv nzuonx daaih sengx nziez baav ki ziex mingh daav daaix, naaiv naamh baqv nyic dauh seng-guon. Sic sengx zanc nyanc zorv youz hiaangx huaav nyutc ninx, naaiv nzuonx daaih sic hiaangx huaav nyutc ninx, naaiv nzuonx daaih nyutc ninx, naaiv nzuonx daaih longh huv nyic sengx, naaiv nzuonx daaih zaang nyanc, naaiv wangc i zieqv zieqv baav i buonv guon, naaiv nzuonx daaih zorqv lux nyic buv buonv guon, naaiv nzuonx daaih tien fong duoh yuonh sueix tien yaux fuqv ziangh guon hnoi faan ciangv saux, naaiv sengx nziez daav wuonh jaux mingh camv lorngh. Siang sic naaiv nzuonx daaih catv lorngh guon huaav, zaa li caux lungh guon beiv, naaiv nzuonx daaih baav bang, naaiv zanc, naaiv yienh tien, naaiv nzuonx daaih mungh ziangx. Guangc in, naaiv nzuonx daaih buv saac, naaiv ziangh njiec doix yienx, naaiv jiem ndongh nyutc nix sic fuqv mungh ziangh cingv siangx hlaax ndanc, naaiv nzuonx daaih bengv maaz hlaax ndanc tien muonc baac huv li zaqc mv guon yangh caan faatv nziez jaux lorngh, meih caan faatv nziez jaux lorngh. Siangx yuonx, naaiv ndorm ziangh guon zong yuonx gorqv ziangh guon hlaax yuonx, naaiv nzuonx daaih jauv ziangh guon yuonh ndanc sen nix, naaiv nzuonx daaih nyetv nix, yuonh ndanc, naaiv nzuonx daaih sen nix, naaiv nzuonx daaih mengh nyuotv, naaiv nzuonx daaih longh fongx, naaiv nzuonx daaih samv lorngc, naaiv nzuonx daaih mangc mbienx tong liangx bien mbaih maaz, naaiv nzuonx Jiem Ngaaux Caan Ceqv ninh naaiv nzuonx daaih, Taaih Waix ninh naaiv Nzuqc Nzienh ninh naaiv nzuonx daaih, Baav I Si Ziev Baav I ninh naaiv nzuonx daaih, Bun Guon Taaih Waix Naamh Zaav 23 Guon, Fu Beng 32 Guon, Zaangv Maa Tong Dien 21 Guon, ninh naaiv Zaangv Weic I Ndaauh Caaiv Guon, Zorqv Ndienx Cien Tong Dongh Mengh Baav Guon. Yiez Ndienx ninh naaiv nzuonx daaih, Saah Doh Mengh Yietv ninh naaiv Si Guon, Ndaaih Ciangx Mv Siang, Ndaaih Hnaangx Mv Siang ninh naaiv nzuonx daaih, Ki Ngauh Baav Siangx ninh naaiv nzuonx daaih. Ngau Luqc ninh naaiv nzuonx daaih, Baav Siangx ninh naaiv nzuonx daaih, Ki Lienc ninh naaiv Si Ziev, Mungc Hux Luqc Nzienh ninh naaiv nzuonx daaih, Cen Mingh ninh naaiv nzuonx daaih, Cen Beng Haaix Div Haaix Beng Ciou Div Ciou Beng Dong Div Dong Beng Yietc Beng Si Div Mv baeqv Mangc Neic Jongh Beng Orv Ziangx Ceng Ziangx ninh naaiv nzuonx daaih, Dorng Ndanc Guoqv Gorng Mbuonx Wangc Ceng Zaangc Mbuonx Ceng Lienh ninh naaiv Zorqv Bien Jiem Nzengc Mbuonx Bien Miuv Liuz ninh naaiv nzuonx daaih, Ki Ndiangx Daav Sienx ninh naaiv Waanc Saaux Fuv Nyaanh Mbuonx Wangc Juov Hlaax ninh naaiv Mv Nqi Bengv Maaz ninh naaiv Hiz Nyuonx Dongh Zaangv Baav Nyuonx Puonh Guon ninh naaiv Cien Ziv Faix Fatv Mor Maanc Niz Lorngh Ceng Ziangx Dongh Faang ninh naaiv nzuonx daaih, Ceng Tien Baav Mienx Nzo Wangh Fungv Muz Naamh Faang Sai Faang Baav Faang Mv Faang Zong Yaang Ceng Tien Baav Mienx Nzo Wangh Fungv Muz Ceng Ziangx Dongh Faang Zaah Ndorngh Tuv Dic Zih Zaax Lorngh San Naamh Faang Sai Faang Baav Faang Mv Faang Zong Yaang Ceng Ziangx ninh naaiv Zaah Ndorngh Tuv Dic Zih Zaax Lorngh San Ceng Ziangx Dongh Faang ninh naaiv nzuonx daaih, Zienh Zih ninh naaiv Hungh Muz ninh naaiv Zorqv Ceng Mienh Youz Baac Huz Zorqv Muonh Guaav Youz Muonh Doic Samx Nyeiz ninh naaiv nzuonx daaih, Tanh Zienh Ceng Sengx ninh naaiv nzuonx daaih, Ceng Ziangx Zuqc Luqc Duqv Dic, Luqc Duqv Dic, Yiez Luqc Duqv Dic, Aav Luqc Duqv Dic, Maaz Luqc Duqv Dic, Nyou Luqc Duqv Dic, Yiez Li Zanc Nzoih Dongh Zic, Yiez Li Zanc Juv Lorngh Guon ninh naaiv Jiem Ngaaux. Hello. Yie ganh sipv, ninh dorh jiex sipv. Coqv sipv jiex. Yiez Li Zanc Nzoih Dongh Zic, Yiez Li Zanc Fuqv Lorngh Guon ninh naaiv nzuonx daaih jiex. Yiez Li Zanc Nzoih Dongh Zic, Yiez Li ninh naaiv nzuonx daaih, Zanc Fuqv Lorngh Guon ninh naaiv Zanc Jiem Zanc Nyaanh Zanc Fuqv Zanc Loqc ninh naaiv nzuonx daaih, Lorngh Guon Ceng Ziangx Loz Weic Taaih Zuqc Gaav Sien. Ceng Ziangx Hnangv Siqv Guan Ziangx Hnangv Yungz Nyic Beng Hnangv Siangx Muonh naaiv, Hnangv Siangx Muonh Luqc ninh naaiv nzuonx daaih, Nyutc Zengx Zengx Gengx ninh naaiv nzuonx, Siou Weic ninh naaiv, Daa Lorz Yienh Sic Tien Zuon ninh naaiv, Siangx Zengx Zengx Gengx ninh naaiv, Lingh Bung Tien Zuon ninh naaiv nzuonx daaih, Tangx Zengx Zengx Gengx ninh naaiv, Doh Daav Tien Zuon. Oix Tien Jiem Hiuv Nyunv Wangh Daav Daaix ninh naaiv, Zong Gic ninh naaiv, Ciang Huaah Daav Daaix ninh naaiv nzuonx daaih, Naamh Gic ninh naaiv nzuonx daaih, Ciang Saangh Daav Daaix, Si Gic ninh naaiv nzuonx daaih, Buo Lengh Daav Daaix, Baav Gic Zic Mingh Daav Daaix ninh naaiv, Ciang Tien Ciang Wangh Daav Daaix ninh naaiv nzuonx daaih, Li Tien Li Wangh Daav Daaix, Fuqv Tien Fuqv Wangh Daav Daaix ninh naaiv nzuonx daaih, Siangx Yuonx Yietv Pin ninh naaiv nzuonx daaih, Zic Fuqv ninh naaiv, Tien Guon ninh naaiv nzuonx daaih, Tien Wangh Daav Daaix, Zong Yuonh Dic Fin ninh naaiv nzuonx daaih, Siex Zuiz Dic Guon Dic Wangh Daav Daaix ninh naaiv, Haaix Yuonx Saam Fin ninh naaiv, Gaeqv Ngaeqv Sueiv Guon ninh naaiv, Zueiz Wangh Daav Daaix, Zengx Yietv ninh naaiv nzuonx daaih, Lengh Guon ninh naaiv nzuonx daaih, Maaz Yuonh Sueix ninh naaiv, Doh Guqc Kauv Guaix ninh naaiv nzuonx daaih, Guan Yuonh Sueix ninh naaiv, Yuonh Ndanc ninh naaiv, Baav Batv ninh naaiv nzuonx daaih, Ziaux Yuonh Sueix, Lueiz Ndengc Faanv Huov ninh naaiv nzuonx daaih, Dangx Yuonh Sueix ninh naaiv nzuonx daaih, Zic Borqc Buonv Guon ninh naaiv, Siem Yuonh Sueix ninh naaiv, Siangx Ndanc ninh naaiv nzuonx daaih, Samv Cengv ninh naaiv nzuonx daaih, Daaix Maux Zong Ndanc ninh naaiv nzuonx daaih, Wuonh Hic ninh naaiv, Jungh Korngv Taav Sueix ninh naaiv, Haaix Ndanc ninh naaiv nzuonx daaih, Buv Luqc Cau Beng Hnangv Siqv ninh naaiv, Guan Ziangx Hnangv Yungz Nyic Beng ninh naaiv, Hnangv Siangx Muonh Luqc ninh naaiv nzuonx daaih, Hiaangx Yien ninh naaiv nzuonx daaih, Baac Cengv ninh naaiv nzuonx daaih, Weic Ndaaux Nzauv Mienx ninh naaiv nzuonx daaih, Cingv Liangx Fei bieqc 30 mv aqv oc, naaiv zoux dorngc hnangv oc. 30 dorng mingh naaiv maaih nzunc mv maaih oc. Naaiv buatc bieqc 30 naaiv gaav daaih zoux dorngc. Yie ndorngh ninh naaiv nzuonx daaih, samh ceng zeng mengh guv zanv daav doz ninh naaiv nzuonx daaih, tien fuqv ninh naaiv nzuonx daaih, gong nzoh bieqc fuqv gong nzoh yangh gaang ninh naaiv suiv fuqv gong nzoh ninh naaiv nzuonx daaih, zeng siangx ninh naaiv zeng zeng gengx ninh naaiv nzuonx daaih, daaih lorz yienh yienh sic tien zuon ninh naaiv siangx ceng zeng gengx ninh naaiv nzuonx daaih, kuonx yuonh ninh naaiv lengh fuqv tien zuon, taaih zeng zeng gengx ninh naaiv nzuonx daaih, taaih zeng zeng gengx, sien yuonh, sin yuonh, ndongc yuonh naaiv nzuonx daaih, douz taaih tien zuon, taaih siangx, taaih siangx ninh naaiv nzuonx daaih, hoic tien jiem hnyouv ninh naaiv nzuonx daaih, nyutc waangh ninh naaiv nzuonx daaih, daav daaix ninh naaiv zong jiex ninh naaiv ciang waangh, daav daaix ninh naaiv namh jiex ninh naaiv ciang saangh, daav daaix sic jiex ninh naaiv nzuonx daaih, buo lengh daav daaix daav jiex ninh naaiv ziex mingh daav naaiv, ziex mingh daav daaix ninh naaiv nzuonx daaih, siangx yuonh yiem jienv ninh naaiv cing fuqv ninh naaiv tien guon ninh naaiv nzuonx daaih, tien waangh daav daaix ninh naaiv zong yuonh ninh naaiv nyeic pinv qiex zuiz ninh naaiv nzuonx daaih, bieqc guon bieqc waangh daav daaix ninh naaiv haaix yuonh san pinv ninh naaiv gaengh ngorc cuotv guon cuotv waangh daav daaix. Ciang tien ninh naaiv ciang waangh daav daaix ninh naaiv, liv tien liv waangh daav daaix, fuqv tien fuqv waangh daav daaix ninh naaiv, zengx yietv zengx guon ninh naaiv nzuonx daaih, maaiz yienh zueiz ninh naaiv, doh buqc kauv guaix ninh naaiv, guaan yienh zueiz ninh naaiv nzuonx daaih, yienh ndanc ninh naaiv nzuonx daaih, baav batv ninh naaiv, ziangx yuonh zueiz ninh naaiv, lueiz dingc faanh huoqv ninh naaiv nzuonx daaih, dangx yuonh zueiz ninh naaiv nzuonx daaih, zih borqc ninh naaiv nzuonx daaih, buonv guon ninh naaiv, ciem yuonh zueiz ninh naaiv, ceng siangx ninh naaiv, tien fuqv ninh naaiv nzuonx daaih, yietv gaaix ninh naaiv nzuonx daaih, doz lorh Qiex sen ninh, qiex sen ninh naaiv nzuonx daaih, dix fuqv ninh naaiv nzuonx daaih, yietv gaaix ninh naaiv nzuonx daaih, saaux mbienx ninh naaiv, lengh waangh ninh naaiv nzuonx daaih, yangh gaang yietv gaaix ninh naaiv nzuonx daaih, dorngh zaau fuqv hienx, zeng waangh ninh naaiv nzuonx daaih, suiv fuqv yietv gaaix ninh naaiv, torx lorh ninh naaiv nzuonx daaih, m'hnoi ninh naaiv, yangh hungh ninh naaiv nzuonx daaih, yietv gaaix ninh naaiv nzuonx Yietc nzoih ninh naaiv nzuonx daaih, hiaangx yienh baac ceng weih ndaauh nzuonx mienz ninh. Ninh gorngv saaux mbienx ninh hnangv, mv maaih wuov, yietv dinc yietc dinc mv maaih nzunc nzunc. Yietc dinc naaic se lingh hungh juov dinc, dinc jien nzuonx daaih, cingv siangx nzuonx daaih, yietv dinc taaih guangv lengh waangh, nyic dinc taaih guangv lengh waangh, faam dinc taaih guangv lengh waangh, feix dinc hmz jien lengh waangh, hmz dinc yiem morqc lengh waangh, luoqc dinc bienv nzengc, cuotv dinc taaih zien, betv dinc benx ceng, juov dinc douz fouv, 10 dinc nzuonx luonh, ndaamv die ndaamv naanc zunh zeiv, douz die douz naanc zunh zuon, se nzipv maengc zunh zeiv, borqv maengc zunh zuon. Domh nzoih yietc nzoih hiaangx in baaix cingv weih daauh nzuonx minc ninh naaiv nzuonx daaih, daaih yietv hiaangx in ninh naaiv nzuonx daaih, zaux zienh ninh naaiv nzuonx daaih, cingv singx yiemc nzoih sin gouv louc mbinh jiepv laengh daaih yietv hiaangx in ziouc daaih zorng hung jiex jouc wuov zoih zuqc laih nziez yiem yangh siqv mbuo gong nzoqc wuov zoih gong nzoqc ndienv siangx ninh naaiv nzuonx daaih, haaix wuov zoih mengh yienc ndienv siangx siqv mbuo ninh naaiv nzuonx daaih, wuov zoih siqv naamh dongh zorng bietv baav lungh ben zunh baav hiaangx orn dengc nzienh ninh naaiv nzuonx daaih, zeng mengh zeng siqv wuov zoih buonv jien jiem laaix baav mbienx jiem hnyouv orn nzienh maah sen ceix yie laeic sen siqv mbuo wuov zoih tien siqv jong ngorc meic hienx meic san hietv ziqv jaux lorngh mienh haaix dongh lueic bengh daav, jiex lueic bengh ziangx wuov zoih dongh gaa hinc horngc hinc ciangv hinc poux li ndaauh gaax jouh dongh zaangv pou njoux nyei lorngc wuov zoih gaax jouh dongh zaangv pou njoux nyei lorngc ndienv siangx ninh naaiv nzuonx daaih gaax ziqc zuqc zong hiaangx wuov siangx ndanc ninh naaiv gong nzoqc wuov zoih gong nzoqc ndienv siangx ninh naaiv nzuonx daaih, Ndaanc wuov zoi mengh yienc jienv siangx ninh naaiv nzuonx daaih. Ceng-jien baamz yienx ndoh waac fuqv muoz wuov zoi ninh naaiv nzuonx daaih samv saac samv tienh nyei daaix orn ndoih jiu weic ninh naaiv zih zaax longh saang wuov zoi zaah gingh zaah hauz zaah mbienx zih zong ninh naaiv nzuonx daaih. Zangx dorngx taaih zuqc gaav sien naamh horngc loz weic ninh weic buonv zuqc nguaih zuqc gaav sien domh juangc wuov yangh ziouv daic ndienc zungv muv li ndaauh wuov zoi naamh fun nyangh louh juoh ndiev hnyangx orn zong zouv gengh fongc laanh daanh dinc zaangc faam wuonh wuov zoi gan guaa liemh leiz. Benx muoz daaix mbaix orn zangx deix daauh naamh horngc seng mingc jaax-zeiv wuov zoi luv buonv juoqv lorngh muonh nyieqc nyouz horngc seng mingc jaax-zeiv wuov zoi naamh baav nyeic jing hungh mou gong daav dingc zinh zuangx hungh zuangx zungx wuov zoi jiem duqv lih nueic jiem ei zeiv fangx jiem fangx leiz daauh zuangx fin zeiv muic wuov zoi jangx dong do luang jiu daaih miuc caqv zengh yiem diuv kuh laauh dinc zaangc wuov zoi gorngv nyienh caqv caaix nyouh jung hangh siqv guanv ziangx hangh nyungc beng naaiv nzuonx daaih siangx ndanc wuov zoi meih yienc mbienv ziangx hangh ndanc wuov zoi. Hangh siqv guanv ziangx hangh nyungc beng wuov zoi hangh ziangx naaiv nzuonx daaih siangx weic naaiv nzuonx daaih zaah lorqc mbienv ziangx naaiv nzuonx daaih hangh siqv naaiv haaix ndanc naaiv wuov zoi meih yienc mbienv ziangx wuov zoi meih yienc naaiv samx dongx naaiv dangh mbienv ziangx naaiv nzuonx daaih. Samx ceng zengc mengh zanc daaih doqc wuov zoi buonv tien jienv nauc duqv yienc jienv hnyouv orn ndienh naaiv nzuonx daaih tien fuqv yie gaaix wuov zoi naaiv nzuonx daaih tin ndorngh daaih mengh tin fuqv yie gaaix wuov zoi naaiv nzuonx daaih yiem lorqc daaih mengh yangh gan yie gaaix wuov zoi jauv zaux weic njiec se fuqv yie gaaix wuov zoi sic haaix longc naaiv nzuonx daaih wuov zoi gorqv nyienh naaiv nzuonx daaih nyienh caeqv zaaix miuc jomc gorqv nyienh caeqv zaaix miuc hauz yauz cie wuov doic zorng cie yauz maaz wuov loih zorng maaz yauz horc wuov loih zorng horc yauz yuonh wuov loih zorng yuonh zorng kiv yiem gan cin cie buic kiv cin zaangc lorh maaz daav maaz nzuonx jiem guei gorngx yaac gorngv horh nyinh jih weic yaac gorngv horh coux yangh muonh cingx dorngc cingx dorng cingx gorngx gorngx njiec gorqv yiem naamh you jauv se faatv sengx ninh naaiv nzuonx daaih faatv buv faatv winc ninh naaiv faatv douc ninh naaiv nzuonx daaih dorn-diex ziex mienh jaa muonc ndaauv siangx dongh teng hmz gunv mietc cie lomh doic jih weic si jiv yietv louh ninh naaiv kuanh loqc laih ziec feix gueix ninh naaiv nzuonx daaih mengh hung yietc zaangv ziv yietv hmz guei mbuo kuaa diuh zaangv ninh zaangv diuv guei ninh naaiv nzuonx daaih ceix jienv hmei yienv ninh naaiv nzuonx daaih lorngh lienh nzaaih maaz baac zingx nyanc nzienh ninh naaiv nzuonx daaih sic juov saam ndaauh mbaih zoi duonh yienc nor zengx duonh zengx nzoih yienh ninh naaiv nzuonx daaih baac yiem daaih gong suov nziez baac yiem horh nziez zong nzengc zengx yiem daav weic ninh naaiv nzuonx daaih taux liuz jiem mienh buonv fuix i daaih cun gueix zinh hnoi koi ninh koi fuix mbuo tong ong-taaix ninh naaiv nzuonx daaih ninh naaiv nzuonx daaih zuqc zong yangh huov zaangc daanh baengh maa haac daanh baengh zungx dorngh daanh buoqc gorngv nzo hungh buoqc morv cing tin baeqc mingh nzo hungh buoqc morv ninh naaiv nzuonx daaih loz weic taaih zouv jaax-fin domh nzoih mbuo tong meih mbuo ninh naaiv nzuonx daaih ngaengc ndaang ngaengc goux yietc gueix zongc maaih buo dorngh lorngh lienh nzoih maaz ninh naaiv nzuonx daaih biei gueix zongc maaih 12 cie 12 dorngh ninh naaiv nzuonx daaih yiem gin baav fiem weih jangx baav bouc nzoih liemh nyunc dunv ninh naaiv goux taux nyienh dingv dunh yunh yienh kuv nzoih zunh cingx daaih ninh naaiv nzuonx daaih ih hnoi ninh naaiv nzuonx daaih yiem gin goux duqv ninh naaiv nzuonx daaih nyienh dingh dunh yunh nyienh kuv nzoih zunh ninh naaiv nzuonx daaih taux liuz ninh naaiv domh gueix zinh hnoi naang waac liepc fiem you waac liepc eix cang nangh duqv jiex mingh taux dungh ziangv dungh doz ninh naaiv leiz dauh maaih duqv yungh zou feix juov ninh naaiv nzuonx daaih wuic taux jaa muonh dauh zaangc jiex doz se feiv se bungx paaix liangv douv leiz duqv dangh jiex suiv nzaaux nzengc jiex gorx wuic zuoqc dorh cuotv dongh ding dauh zaang baih zoi dunh yuonc nzoih zengx dunh zengx nzoih yuonc ninh naaiv nzuonx daaih ziepc ganh ninh naaiv nzuonx daaih siu hungh naamh nyouz faatv sengx ninh naaiv nzuonx daaih ndaauv ziangx ninh naaiv nzuonx daaih jouh nzaeng ndaauv ziangx sengx ndienc ndaauv ziangx sengx hauz jouh hiuonx zuqc zongv hnyangx huox ninh naaiv nzuonx daaih ziangh ndanc bengv maaz haaz ndanc bengv ziangx dorng ndanc buoqc gorngv mbuonx wangc sengx daaix mbuonx gux se mienh ninh naaiv nzuonx daaih domh nzoih ceng tin baac mienc nzo hungh buoqc mouz ninh naaiv zih zaax longh zaan ninh naaiv nzuonx daaih loz weic daaih zuqc gaav sienv domh nzoih jouh hiuonx nzuonx daaih jouh kuinx nzuonx daaih ninh naaiv nzuonx daaih ziec liuh ninh naaiv nzuonx daaih mv norm ninh naaiv nzuonx daaih ndiangx-nyunc ninh naaiv nzuonx daaih, youc nziex ninh naaiv nzuonx daaih, ziuh ndorm nduoqc yienx ninh naaiv mingh haaix ndau haaix louc ninh naaiv nzuonx daaih, naamh mienh buangh zuqc hiuang buangh zuqc heiv ninh naaiv, naamh mienh duqv dengx jangx zuqc ninh naaiv nzuonx daaih, yiem gin ninh naaiv nzuonx daaih duqv tengx ninh naaiv nzuonx daaih duqv caav yiem gin zih caav ih hnoi ninh naaiv jouh ginv yietc zeih nzuonx daaih kuan loc laih ziec feix gueix saeng daauh ziec liuh yiem louc cing jiv yangh louc baengh orn. Nyeic ziex ih daaih youc nziex ninh naaiv nzuonx daaih mingh haaix ndau ninh naaiv nzuonx daaih yienh jaa ninh naaiv nzuonx daaih feiv ninh naaiv nzuonx daaih mingh ninh naaiv nyutc zeiv mv nzengc ninh naaiv nzuonx daaih youc nziex ninh naaiv cing hungh naamh nyouz mingh ninh naaiv nzuonx daaih daaih maanc forng wuonh laih louc qauh ei qauh buoqc ninh naaiv nzuonx daaih yietc zeih yietc zanc ninh naaiv nzuonx daaih cingv cingx ninh naaiv nzuonx daaih yiem gin zuangx singx ninh naaiv nzuonx daaih taux nzoih ninh naaiv daaih yietv daaih nyic daaih faam zih binv ninh naaiv nzuonx daaih geu norpc ninh naaiv nzuonx daaih dorngh houv nyienh zinh winh en nyienh zinh daaih deix geu norpc ninh naaiv nzuonx daaih si namc ninh naaiv nzuonx daaih zauv saaux canh ndanh ninh naaiv nzuonx daaih gaix ngaengx ninh naaiv nzuonx daaih yangh nienx youh youz saaux canh ndanh gaix ngorc ninh naaiv buatc nienx youh ninh naaiv tong taux ninh naaiv nzuonx daaih faaux sengx ninh naaiv nzuonx daaih siau hiaang ninh naaiv nzuonx daaih gengx fongc ninh naaiv jiem ngaah weic siangx ninh naaiv hungh gen hungh fuqv hungh loc baac gamv ngoiv ndongx baac gamv dong zorc baac gamv jienv catv ninh naaiv nzuonx daaih daan zoux ninh naaiv jienv catv ninh naaiv nzuonx daaih forng wuonh laih louc qauh ei qauh buoqc ninh naaiv nzuonx daaih baengc bouh hopv bouh ninh naaiv nzuonx daaih si namh ninh naaiv nzuonx catv daaih yietv si bux nzuonx catv daaih nyic si namh nzuonx catv daaih nyic si faix si bux. Liuz deix ndau wuov zoux lai naaiv, ninh mbuo zoux lai dorn, mv baac mv gaengh zoux dungz laaix zoux lai wuov lai miev ndaangc. Naaiv ninh mbuo jiex hnyangx ndau wuov zoux, maaih deix nzaaux ga'naaiv ndaang lo haaix, maaih deix ndau wuov, maaih deix gaatv ga'naaiv ndaang, maaih deix zoux ndau wuov njiec lo haaix ndaang-fim nyungc maaih. Mv deix ninh mbuo zoux, mv deix gaatv ga'naaiv ndaang. Naaiv ninh mbuo nyei gaengh ka'ndau lo, mv deix naaiv ninh mbuo ndau zouv, mv deix ninh mbuo zin ga'naaiv, zoux sen, maaih zoux hnyouv ga'naaiv zoux sen. Mv deix zoux sen, dungz ndoqv, ngongh orv, ngongh ndopv baac naaiv. Ngongh ndopv caux jienv opv. Naaiv mbuo Meiv Guoqv mienh zoux lai hnaangx nyanc hnangv nor naaiv. Ndau naaiv ninh mbuo, ndau deix naaic mbuo heuc zin hnyouv. Egg roll, wonton, orv-biouv, orv-biouv, orv-biouv. Mv deix zouv, zouv ngongh orv naaiv. Mv deix maaih deix hiaangv norqc naaiv. Nor naaiv ninh mbuo gaengh ka'ndau laangz mbaanv. Ok, nzunc duqv nyei mv deix naaiv. Orv-biouv fai hnyouv gaengh biouv? Orv, nor wuov, zoux mienh waac gorngv saqv nyei hnyouv ga'naaiv. Saqv njuov. Ih zanc mv deix nomv tui. Naaiv ninh mbuo ba'diouv, ninh mbuo zoux daaih bun mienh muoz daaih nyanc. Naaiv ninh mbuo dorc orv daaih jiex hnyangx. Yaac nduov dauh gorngv bieqc hnaangx liuz. Naaiv mbuo dorc orv daaih zoux nyei aqv. Tov deix daaih mbuox zouv oc. Ndau deix ndau mv baac maaih ziex dauh haih fiev mienv oc. Gaengh maaih dauh haih sai. Naaiv dongh mbuoqc dongh zaangh naaiv nor, naaiv dorngx maiv muonc nor. Hnoi mbuo yiem Auroville deic-bung oc, mienh muoz, Meiv Guoqv. Camera haic oc. Se mv jangv mangc. Mbuo yietc zungv mienh muoz doic longx nyei fai? Yie mbuo yiem naaiv dorngx norqc. Mv deix dungh jaangh, yie mbuo dorngx daaih dauh dungh jaangh yie mbuo se. Mv nyei muonc hnangv lorqc. Mbuo naaiv dapv wuov nyungc naaiv, mbuo i morc nyei yaac, i morc mbopv nyei oc. Mbopv i morc, i morc zoux wuov. I mbopv sui aeqv, kuv nyei. Sui lorqc, mbopv mbopv sui, i zoux kuv daaih loh. Ipv daaih sui daaih, hnangv naaiv mbuo nyanc oix sui oc. Hnangv nor heuc nor, zorqv wuov, dorh buov zuqc dorh muonc lorqc, dorh muonc. Naaiv nor liouh jienv, liouh jienv guangc naaiv. Naaiv diux deix ndau wuov dorngx orv nyei, hitv deix dangh zoux dungz wuov daaih diux deix. Yie zanc norm ziouc ninh bun zeiv. Hoz hnoi zoix ndaam zoix goux, ninh ninh maaih fuix, fuix fuix maaih en taux liuz ninh naaiv saeng-faam jaax zong hnyangx hnoi, koi ninh koi fuix maanc daaih mbuox meih mbuo yietc zungv zuangx singx ninh naaiv zuqc zong hnyangx wuov zaangc daanh baengh maaz, aax daanh baengh zungv dorng daanh buoqc gorngv nzou hungh buoqc mouh, dauh dauh maaih lingh cienh singx maaih dou benx faanv ninh cienh, domh nzoih ngaengc ndaam ngaengc goux ngaengc buv ih hnoi, ninh naaiv jiepv nyienh buonv fuix nyei ziec liuh, ziec sung ziec mengh ninh naaiv nzuonx daaih ndapv bieqc zien ninh zien fuix, zongc maaih ninh naaiv meih mbuo ninh naaiv zongc ndaauh yiem gen zongc ndaauh jaa zienh zoux ziouv yaac ndaauh nyiec gueiv zoux leic mbuo dongh hongx daaix jaa-fin duqv hiuv duqv bei, guan youh laaih louc ninh naaiv nzuonx daaih yiem gen ninh naaiv nzuonx daaih mienh zinh daaih deix ninh naaiv nzuonx daaih lorngx lienh nzorng maaz geu norqc. Ih zanc norm ziouc ninh saauv zeiz maaz. Domh nzoih geu norqc yietc baeng gorngv yienh zinh ninh naaiv nzuonx daaih. Geu norqc ninh naaiv nzuonx daaih faatv sengx nyei ninh naaiv nzuonx daaih. Guaav dang sai yie, bieiv faatv sai diex ninh naaiv nzuonx daaih. Domh nzoih ninh naaiv domh nzoih jiex ninh jiex fuix jiex zipv jiex wuic, cangx heix horc heix saa lorh saa ziux geu norqc ninh naaiv yietc ninh biei waac. Maaih lui faaux lui njiec yienh zinh meih mbuo domh nzoih yiem gen guaav dang sai yie, bieiv faatv sai diex, ziex yiemc sai diex domh nzoih yietc baeqv domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih. Buv fuc faatv sengx ninh naaiv nzuonx daaih, hoz hnoi daaih baeng yaac joux, daaih baeng daaih maa yaac haengh. Daaih baeng ninh naaiv bieqc daaih jiepv youz, jaa dorngh daaih baeng cuotv daaih jiepv youz nyienh maanh, horpc duqv yienh saeng, horpc duqv goiv mbuoqc nyienh zinh nquaih siouv jiepv laengh zunv siouv jiepv norqc. Yietv yiemc yietc baeqv gorngv geu norqc biei dorngh lorngh lienh nzoih maaz faatv puv nyei ninh naaiv nzuonx daaih guaav dang sai yie, bieiv faatv sai diex domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih. Yienh tongh taaih ong, hoz hnoi buv fuc faatv puv ninh naaiv nzuonx daaih, daaih baeng yaac joux, daaih maa yaac haengh. Bieqc daaih baeng bieqc daaih jiepv youz, jaa dorngh daaih baeng cuotv daaih jiepv youz nyienh maanh, horpc duqv nyienh saeng, horpc duqv goiv mbuoqc nyienh zinh nquaih siouv jiepv laengh zunv siouv jiepv norqc nyienh zinh yietv yiemc. Geu norqc ninh naaiv nzuonx daaih faatv nquenc nyei ninh naaiv nzuonx daaih. Guaav dang sai yie, bieiv faatv sai diex domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih. Buv fuc faatv nquenc daaih baeng yaac joux, daaih maa yaac haengh. Daaih baeng bieqc daaih jiepv youz, jaa dorngh daaih baeng cuotv daaih jiepv youz nyienh maanh, horpc duqv nyienh saeng, horpc duqv goiv mbuoqc nyienh zinh nquaih siouv jiepv laengh zunv siouv jiepv norqc. Yietv yiemc geu norqc ninh naaiv nzuonx daaih faatv douc ninh naaiv nzuonx daaih. Guaav dang sai yie, bieiv faatv sai diex yienh tongh taaih ong domh nzoih. Buv fuc faatv douc ninh naaiv nzuonx daaih, daaih baeng yaac joux, daaih maa yaac haengh. Daaih baeng bieqc daaih jiepv youz, jaa dorngh daaih baeng cuotv daaih jiepv youz nyienh maanh, horpc duqv nyienh saeng, horpc duqv goiv mbuoqc ninh naaiv nzuonx daaih. Buv fuc ziex weic zaih naamh sin heng ninh naaiv nzuonx daaih. Juov kaaix ninh naaiv nzuonx daaih nyienh zinh nquaih siouv jiepv laengh zunv siouv jiepv norqc. Geu norqc ninh naaiv nzuonx daaih faatv zunh ninh naaiv nzuonx daaih yiem yangh sai diex. Ih zanc ninh naaiv mingh Richmond ninh naaiv nzuonx daaih zoux laangh yaac mv gunv. Domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih geu norqc ninh nyei faatv zunh nyei guaav dang sai yie, bieiv faatv sai diex. Hoz hnoi ninh naaiv buv fuc faatv zunh sin heng juov kuaix ninh naaiv nzuonx daaih. Daaih baeng yaac joux, daaih maa yaac haengh. Daaih baeng bieqc daaih jiepv youz, jaa dorngh daaih baeng cuotv daaih jiepv youz nyienh maanh ninh naaiv nzuonx daaih. Hoz hnoi horpc duqv nyienh saeng, horpc duqv goiv mbuoqc domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih. Geu norqc meih mbuo domh nzoih ninh naaiv nzuonx daaih. Faatv zunh nyei guaav dang sai yie, bieiv faatv sai diex nquaih siouv jiepv laengh zunv siouv jiepv norqc oc. Domh nzoih yiem gen ninh naaiv nzuonx daaih, geu nzoih lorngh lienh nzoih maaz ninh naaiv nzuonx daaih. Mangc gaax meih mbuo zuangx singx ninh naaiv nzuonx daaih. Domh nzoih ninh naaiv ih hnoi ninh naaiv nzuonx daaih geu duqv cing ziec duqv mengh ninh naaiv nzuonx daaih torv njiec taaix yaangh zinh bui, seng bui seng laengh nyienh zinh zinh nzoih torv sou geu norqc taux ciouv ninh naaiv nzuonx daaih torv njiec taaix yaangh. Zinh zeiv coux coux geu zuqv taux ciouv mouc faang nzangv daaih dorh daaih weic fuqv zih namv. Gaengh ninh zuqc lauh leiz lorqc. Zuqc zunh baengc. Maiv dorh ninh cai deix baeng gaax naaic. Zong Si naaiv nzuonx daaih jouh hienx, buonv si jouh hienx naaiv yiem yangh zuangx sai. Ong sai dieh sai naaiv nzuonx daaih mbuo zongc mengh sai camv daaih naaiv cang ceng. Gaav ceng naaiv nzuonx daaih, yietc borqv i borqv, yietc borqv i borqv, yietc puv i puv, yietc baav i baav. Gaav ceng naaiv nzuonx daaih, deng ceng naaiv nzuonx daaih, yaac deng ceng naaiv nzuonx daaih, deng ceng naaiv nzuonx daaih, deng ceng, deng ceng, deng ceng daaih yietv, haaix zanc daaih yietv, deng ceng, deng ceng naaiv nzuonx daaih, Yangh jaux si nangh gaax yietv bienx, si nangh gaax yietv bienx sai diex, gaax i bienx sai nangh, gaax i bienx sai diex. Nzuonx daaih gaax nzoih faanv luoqc juov bienx jienv nzoih. Faanv luoqc juov bienx jienv. Ei laangh maanc fingx ei luoqc, ei laangh luoqc, cingx daaih cing dimv fingx dimv cing maanc mengh naaiv. Mv deix naaic se yietc zong yietc zong, sic zong naaiv sic zong jiex. Nzuonx daaih naaic se gorngv nzuonx gaav naamh gaav nyouz naaiv, yietc zong yietc zong, sic zong yietc zong, sic jiex fei daaih nziec si, fei daaih nziec si, lorngc daaih nziec si, naaiv nzuonx daaih. Doqv yienh, doqv yienh naaiv nzuonx daaih, horpc mienh naaiv ngaaz mienh, fei daaih, fei daaih naaiv gorngv maanc. Domh nzoih naaiv nzuonx daaih, nzuonx catv naaiv nzuonx daaih, fei daaih naaiv longc daaih longc muonc naaiv nzuonx daaih, ih siang nyei daaih naaiv nzuonx daaih, gorngv muonc naaiv nzuonx daaih, yienh jaa naaiv nzuonx daaih, domh nzoih naaiv fei nzoih yangh zungv naaiv domh nzoih naaiv nzuonx daaih, domh nzoih naaiv nzuonx daaih, siou hungh mingh nyouz mingh naaiv nzuonx daaih, youc nziex ih siang nyei naaiv domh nzoih naaiv. Fei daaih haaz se qaqv buoc, lorngc daaih qaqv buoc. Nzuonx daaih fei daaih, lorngc daaih qaqv buoc. Domh nzoih, yietc niaa sic, longx jiem longx nyaanh ziec si. Domh nzoih, domh nzoih hingh, mienh zong mienh zong naaiv sic. Nzuonx daaih maaih naaiv, domh nzoih naaiv nzuonx daaih, zorngc kaav yie nyaanh gaanv naaiv zorngc jiem, yietc niaa sic, haaix ndau haaz se nyei daaih, nyei daaih naaiv, duqv nyienh, duqv nyienh, benx hmuangx benx heiv gorngv muonc, jiu ndorm nduqc yie, mbuo zorngh naaiv, meih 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 meih, haaix ndau naaic se ndorm jiex nziouv hmuangx ziouc gu yie maanc, se dorngh dauh naaic se gorngv nzauh huaav nyinh, beiv hmuangx, huaav ormx baengc, buonv sin nzuonx catv naaic se mbeix hnyouv naaic se gorngv buonv sin nzuonx catv yietc zong yietc zong, ziqc zong, ngaaz mienh naaiv, nzuonx daaih naaic se gorngv nzuonx daaih, ndeic daaih naaic se gorngv nzuonx daaih ziec si, daaih ziec si, naaiv nzuonx daaih, mbuo mienh naaiv nzuonx daaih, benx hmuangx benx heiv ziec si nzuonx daaih, Nyienh zong, nyienh zong, ziqc zong, jien nyienh ziqc jiex ninh naaiv nzuonx daaih, dongh biei ninh naaiv nzuonx daaih, haaix jiex ninh naaiv daaih lorqc ninh naaiv nzuonx daaih, daaih lorqc, dongh jiex nzuonx catv ninh naaiv nzuonx daaih. Janx norm ziangh hoc bun zeiv nzoih zeiv nzengc louh. Wuic baeng nzoih nzengc naaiv, sipv jiex hnyangx mienv mv baac zunh baengc daaih ziouv. Yiem gui yiem laengh yiem ziex naaiv nzuonx daaih, yiem yiemc zong faatv ninh naaiv nzuonx daaih. Zuiz hmuangx zuiz nzuonx zaih naamh, zien naaiv nzuonx daaih ziepc bung fangx cing baeqv bung fangx jouh naaiv nyienh zinh, sai muonh haengh wangc naaiv faatv muonh nyienh. O nor ninh naaiv nzuonx daaih, sai naamh ninh naaiv nzuonx daaih, fangx cing baeqv bung fangx jouh nyienh zinh ninh naaiv zinh zeiv zoux zoux geu duqv taux ziouv dorh njiec taux yaangh. Zinh zeiv zoux zoux geu duqv taux ziouv geu norqc i dorngh lorngh lienh nzaa maaz geu norqc ninh naaiv ziangh guaih gorqv leiz fin-saeng zingv cuotv ziouc muonh buonc zoqc ninh naaiv nzuonx daaih yiem yaangh cai-diex ninh naaiv nzuonx daaih yangh gamv ninh naaiv zingv cuotv ninh naaiv mv haih zuqc ziouc muonh fongc zoqc ninh naaiv nzuonx daaih geu norqc ninh naaiv lengc jeiv nyienh zinh fongc horc yiem gen zuangx singx ninh naaiv nzuonx daaih jouc ninh jouc fuix ninh naaiv nzuonx daaih ziec loc yiem ninh naaiv yiem loc cing giqv yangh loc baengh orn. Zoux nor ninh naaiv zoqc maaih biaa dorngh lorngh lienh nzoih maaz ninh naaiv nzuonx daaih geu norqc yiem gen zuangx singx ninh naaiv dorh mingh fongc horc meih mbuo ninh naaiv nzuonx daaih ndapv bieqc zien ninh zien fuix nyienh dingh haengh wangc nyienh kuv fei gueix baengh orn dauh dauh zornc jiem zornc nyaanh haengh wangc ninh naaiv nzuonx daaih yiem gen nquaih siouv ziepv maengc sun sou ziepv norqc oc. Zaangc kuinx, zaangc zaaic zaangc kuinx yiem gen huaax zinh diqc ziuv huaax zeiv ziuv zaang qiev daaih douc haaix nyienh zinh geu norqc yiem gen benx zinh zaaiv yoc oc. Jang yie ziec ong taaix sung li zanc naaiv siangx domh mienh siangx ong gux. Mbuo ganh domh nauz tengx yie siangx mienv i zorc mbaih jienv mv baac yietc dauh siangx duqv aqv. Njiec maiv zaux horh singx hnyangx se zorqv bien gu doic daaih se zaux taux, ziouv mbuo se zuangx daaih se sic siev jaa-fin yietc bien gu doic zaux taux. Ziouv faah lingh hnyangx se hungh dorngv. Leiz sic ziev i weic ziouc sic ziev caux se kuh mueiz. Leiz sic ziev i weic ziouc sic ziev jaa-fin hnyangx se hungh dorngv ziouv mueiz. Ziouv kuh mueiz. Kuh mueiz hnyangx se hungh dorngv jaa-fin hnyangx se ziouv faah lingh bien sic ziev jaa-fin. Yietc juangc zaux yangh ziouv daaih dingc souv moc leih dauh zaux hnyangx louh juov diev hnyangx orn zaux hungh cuotv. Go naaiv nyei bueiv, yie siangx nguaih zouv mienv. Leih dauh zaux taux nangh bun hnyangx louh juov diev zaux taux kanv kuaa lienh leih ninh dorngv. Mbuo mienh naaiv loz-hnoi ih zanc mv baac maaih haaix nyungc oix bun domh mienh nyanc nor, yiem jienv ziangh hoc. Ih zanc naaiv domh mienh nzuonx seix nzengc mingh liuz nor, mbuo mbenc nzoih ndongc haaix longx yaac heuc mbuo daaih taux hnomv dangh qiex hnangv, mv duqv daaih nyanc aqv. Gaax, bun jienv biouv an nzoih nzengc, an nzoih norm sorc mi'aqv. Daaih taux hnomv dangh hnangv. Maaih haaix nyungc domh mienh horpc zuqc maaih jiem maaih nyaanh, maaih haaix nyungc yaac domh mienh ziangh jienv naaiv zuqc goux domh mienh longx deix. Domh mienh ndortv nzengc mingh aqv. Maaih haaix nyungc ndongc haaix kuv daaih an jienv yaac ninh mbuo daaih taux hnomv dangh qiex hnangv. Mv ndongc mbuo loz-hnoi yiem jienv goux ziangh hoc longx loh. mbuo nqa'haav hingv nyei mienh, oix zuqc goux domh mienh longx, domh mienh yungz duqv cuotv daaih tengx orn jaa fuix seix jiex liuz, oix zuqc goux domh mienh. Yietc hnoi buo donx mv duqv, mv baac i donx oix zuqc goux. Gorngv mbuo goux mv taux daauh nor, ih zanc naaiv ninh mbuo jiex seix nzengc mingh liuz, mbuo ndongc haaix hnamv yaac ninh mbuo mv duqv hnangv mbuo nor mbaih jienv nyanc aqv. Naaiv heuc mienv nyanc hnaangx loh, zoux nzoih lai nzengc zanc naaiv. Mbuo maiv guoqv mienh zoux lai camv dingc, mv baac gaengh mienh gaengh zueiz. Mangc naaiv lai. Naaiv ninh heuc mienv aqv. Jiez gorn, jiez gorn daaih heuc mienv. Maaih norqc nyei sen, nyuv, norm cui, cin daaih, orv buov, orv dorx, orv wuonh, zaangh fim, nyei maaih nzoih nzengc. Mienh camv gaengh faaux dieh. Dangh nor faaux. Dongh ting daauh zaangc hnangv naaiv nzuonx daaih jiex hiaang naanh cingv jiex jaaix naanh jouh zeic ganh douc zinh zinh nyienh faaux zengx. Domh nzoih ndapv zaangc dongh ting daauh zaangc hnangv naaiv cingv zienh buo binx yiem gen zuangx singx taux nzoih hnangv naaiv nzuonx daaih zipv cie guei gorngx zipv maa sorng corng taux nzoih mbaih zienh zoix lorngh ji weic mbaih singx zoix hnangv naaiv nzuonx daaih yiem gen daaih duqv sen gouv louc winh cingv cuotv diuv zong zaangh binx yih ciev jiex juang cau maaih baeqc zeiv nyienh zinh gen yiem gen. Dauh nyei in zingh nzoih, ih hnoi nduov, baamh dauh yie joux laengz zingh mbuo yietc zungv juangc laangz muoz-doic hlo faaux faix, nduov, daaih ceix yie jiex hnyangx, jiex liuz yie cing gitv mbuo baengh orn, yie njien-youh mbuo njien-heiv, dauh dauh mbuo yie naaiv jiex mingh ih hnoi nduov, maaih haaix nyungc baengc zingh jauv loz-hnoi loz-hnyangx, yiem yienh hnyangx naaiv mbu'ziex norm yienh yaac mv yaauc. Ih hnoi taux mbuo nduov, jomc aqv, ih hnoi 30 aqv. Mbuo yietc zungv daaih naaiv jiex liuz hnyangx, dauh dauh nduov yie naaiv mingh buang gitv mbuo orn-lorqc taaix baengh, laangh dauh dorng laangh mueiz, hlo faix, yie naaiv mingh, mv benx nyei waac, mv benx nyei nduov, COVID-19, cietv zei betv naanc, haaix dauh butv wuov deix butv jiex mi'aqv. Nduov mv butv wuov deix jiex liuz orn buang nziepc zingx, mv bun haaix dauh taux daaih sin, mv bun taux haaix dauh nyei nduov hmuangv doic aqv. Yie naaiv jiex mingh mbuo fungx faix tin muoz nyieqc fungx cuotv, jangx yie jaax ninh pien jouh fungx guangc mi'aqv. Yietc zungv mbuo njien-youh aqv. Yie naaiv mingh mbuo njien-youh jiex hnyangx, jiex liuz hnoi-hnoi nduov njien-youh jatv, hnoi-hnoi nduov mbuo zornc zinh seix hungh hec, nduov maaiz maaic yaac hingh. Mbuo gong-siouv cuotv muonh daic ndaamv ndaamv-guei, mbuo mingh wuov jiex mbong mv dorh haaix nyungc mv baac dangh mingh dangh nyeic jienv orv buangv nzuonx nzuonx, njiec ndiev ndoqv mv dorh diux yaac mingh nduov dangh biauv-cunx cunx hingh nzuonx. Yie naaiv jiex mingh buang gitv mbuo, dauh dauh njien-youh oc, dauh dauh baengh orn. Hnoi-hnoi sin zaangc wangc siangx hnyouv zaangc baengh orn. Hnoi-hnoi njien-youh, hnoi-hnoi nduov maaih jienv hnamv maaih nduov nzauh oc. Baengh orn oc, njien-youh oc. Hnoi-hnoi njien-youh. Zoux yaac hopv taux nzengc. Zoux yaac hopv hopv diuv naaic. Hopv liuz diuv mbuo yietc zungv mbuo mbaix norm buoz oc. Mbaix buoz bun mbuo yietc zungv gorngv jiex siang-hnyangx oc. Hopv deix zunh guangc, zunh baengh guangc. Mv nzunc hopv liuz mbuo yietc zungv mbaix buoz oc, mbaix buoz jiex siang-hnyangx. Mbuo ganh zipv mbuo nyei siang-hnyangx aqv, mborqv dangh buoz mbuo zungv. Zungv laengz zingh loh nyungc. Mbuo nyanc deix hopv deix oc, yietc zungv. Dangh mbuo maaih cen oc, ih hnoi maaih cen nzung mbuo zoux mingh aqv. Mingh nzorng norm nzorng dangh dangh mbuo hopv. Wuov naaic, yie mbuo naaiv, mbuo nyaanh gorngv zuqc hopv Tin-Hungh diuv naaic, yie mbuo hopv ndaangc oc ih hnoi. 30. Haaix dauh mouz mienh yietc dauh hopv zien borqv maengc, mbuo hopv liuz ziangh sen buoz lauv, yietc liuz nduov maiv haih gox oc. Nduov mbuo hei wuov yietc dauh zengx i dauh zengx naaic mbuo. Naaiv Tin-Hungh diuv naaic gorngv. Naaiv Tin-Hungh diuv. Hopv liuz yietc liuz nduov ziangh sen buoz lauv. Ok, naaiv mbuo yietc zungv mangc buatc ndau wuov naaiv, yunh gueix ninh koi ninh ndau wuov Tin-Hungh diuv aqv. Daaih yie koi daaih liuz, yie dauh hopv deix oc. Yie dauh hopv dien dien dien. Ninh koi Tin-Hungh diuv daaih bun mienh camv hopv. Borqv jienv maengc ndaauv nyei nor ninh gorngv. Dapv jienv Hennessy daaih duqv. Naaiv ih hnoi yietc bueix ziec mienv ndau wuov naaic hnaangx naaiv mienh camv gorn naaiv mienh muoz ndongc naaiv. Yie mbuo Meiv Guoqv mienh norm laangz naaiv, Oroville laangz mienh muoz dongh hnyouv nyei. Buangh mbuo mienh muoz nzengc mbuo naaiv oc ih hnoi. Ih hnoi mbuo aengx buangh jiex. Yie gaax gorngv, yie buatc mbuo ciev ciev zoqc aqv. Naaiv ninh hopv Tin-Hungh diuv nor bouh jienv. Ziouv heuc ninh mbuo yietc zungv hopv liuz borqv maengc nor naaiv. Naaiv Tin-Hungh diuv naaiv. Hopv, hopv, hopv nyei. Yietc aax hopv ndaangc jiex yietc aax. Daav dangh oc, yietc i buo naaic. I aax, buo-lauv, buo aax, yietc liuz maiv haih gox hopv. Hopv loh, mbuo huaav, sieqv dorn hopv loh. Ninh bouh dauh, ninh bouh dauh, bouh ni norm Tin-Hungh. Ninh nqox bouh norm daaih mangc, jaa-nziex mangc norm bung. Naaiv ninh sieqv dorn bouh norm, ninh jangc dorn bouh norm, i diuh Tin-Hungh. Yie gueix nyaam wuov. Yie gueix nyaam bouh norm. Yietc zungv mbuo mangc naaiv, ninh mbuo hopv liuz diuv aqv. Yietc zungv baengh orn aqv. Nzengc mbuo naaiv oc, mbuo mienh muoz ih hnoi mbuo jiex hnyangx ndongc naaiv muonc oc.